Kapangni takuk tei bukuk song norok sara paina hingke phat phat dakti paifebaidi sung sara phalbainani nai tongkha jara sara painani hinui ano kok rinai rok norok dakti phat phat sara paifebaidi sung tini bo sara phalui tongo tini char gari phaijak salbrum brum no sara tlangnan bagui customer phaijak jara swkang rogo ani kok duk namatui kok sanai rok tei sara nahnani hini sanai rok norok jodi no sara painani hinui kha songoi tonghankhe dakti phat phat paifebaidi sung sara phalbainani nai tongkha o mas tal kaisa no tongsio sung phalbainani tomungno norok painani hinui sara nangui tonghankhe dakti phat phat paifebaidi buini aroni slai o jagao belai kheno norok dam kom khaino norok sara paimanai tei kahama kahama no norok sayui basioi norok ni je musungtui 2 step 3 step 4 step norok tlangui thangui manai haike sung tini bo sung rohorui tongo norok nainadi sini o mangpili o.